Ceredigion, oes e? Mae sawl asgob dan fi o'r ffermwyr ifanc a o'r Steddfod yma heddi, o fod yn y gynulleidfa yn gwylio'r cystadlaethau i gyd, cenedlaethau o ddeiawdau doniol gwych, i'r sketches di-ri fel ni newydd i cael nhw, i'r cantorion anhygoel sy'n rhoi cyngerdd blynyddol i ni. Ond yn hoff cystadleuaeth un bersonol oedd y côr. O'n i wrth y modd pan oedd Medroelyn yn neud y côr, o'r dewis hyfryd o ganeuon sydd bob blwyddyn i'r teimlad na bod pob aelod yn dod at ei gilydd. Law yn llaw a help y 10 aelod dros oedran, yr arweinyddion, y rhieni, y cyfeillion. O'n i'n dod ar y teimlad na o ymdrech ar y cyd, o rhannu'r un nod a rhannu'r llwyddiant hefyd pan oedd e'n dod yn achlysurol. A wedyn, wrth gwrs, côr mawr Cyffi Ceredigion ar y ddiwedd y noson, yn un teulu mawr Cyffi Ceredigion, ynddo fe. A mae yna rei deimlad o deulu yn y ffermwyr ifanc, a dod nôl yma heddi, fel dod nôl a gweld hen dylwyth na fi wedi gweld ers tro mawr, a mae hynny yn deimlad braf iawn, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am y gynnal hynny, a gweud y gwir, yn absenoldeb rhai ohono ni sydd wedi troedio bach yn bellach o'r sir nag o'n i wedi dychmygu ar un adeg, ond dal ar calonnau ni yng Ngheredigion. A sôn am hynny, rhyw brofiad rhyfedd iawn gesi lan yn San Steffan nos Fawrth diwetha. Sa'n gwybod sylwodd unrhyw un wrth wylio newyddion S4C. Nos Fawrth, wrth gwrs, yn noson fawr na noson nath aelodau seneddol bleidleisio gwell neu gwaith a metholiad, wrth gwrs. A eiliadau cyn i ni fynd ar yr awyr, awyrioneddol eiliadau, dyma sŵn morio canu calon lan yn dechrau tu ôl i ni. Yng nghanol Llundain fer chi, a pwy oedd na, ond merched o awr Cilcheiron yng nghanol y cwbl. Ac yn ei blith nhw sawl wyneb bore oes o'r ysgol Sul, i ysgol Gefin Abreiron, i'r ffermwyr ifanc. A oedd hi mor braf i gweld, oedd hi'n brofiad rhyfedd a strwgen o ran amseru hefyd. Ond tipyn o gymeriadau, fel sy'n nodweddiadol o Geredigion. Ond yr unig sôn na'i am etholiad heddi, a na'i sbarrio chi rhag y fawr yma hefyd, fi'n siŵr bod chi wedi clywed digon am hynny. A digon i'r dydd yw diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad i fod yn lywydd y Steddfod Cyffi Ceredigion leni. Mae yn anhyder. O goncro'n erfau i wthio rhywun tu hwnt i'w tir, cyfarwydd nhw, i'w comfort zone nhw, i roi cyfle i rhywun ddatblygu, hoffto'r ysgrifennu hefyd. Mae Steddfod y Cyffi wedi rhoi gymaint i fi ar hyd y blynydde fel sawl un arall ohono ni. A beth bynnag sy'n ymlaen nas hwnna o law i wleidyddiau, y peth pwysig am heno i ni gyd i werthfawrogi beth sydd gyda ni mewn fan hyn, sef cymuned, brodoliaeth, cwmni da, cyfeillion, a bach o gystadleuaeth iach hefyd. Felly, a hynny o eiriau, hir oes i Cyffi Ceredigion ac i'r Eisteddfod. Diolch yn fawr iawn i chi.